isi longle phelang alam ki pen. Nelitum ladak laso angkang laso arong keseng ba laso Khatkhati Nothong arong puke pini penap arong kalilo. Nelitum ke ningkan pharo ta kesoselo. Laso neli rong angkang angbong laso alongle alam ki aphuthaksi pini nanglitum kadokave penta kachetongji aphan ba nanglitum kachebor-i pen chetong longlo. Lasi neli ahin pen neli Nothong arong agaonbura Langtuk Teron ahin pen nanglitum aphan laso alongle aphuthak thek-an seta thenivet seta neli than pachinipo. Lasi laso alongle aphuthak aphrang ke don mekar atum mane ke longle khasna pu pini ni ningkan pen isi pen pini phokep tangho, throkkep tangho, lasonsi sen ke-e, sitronala ke-e pusi akhasna chopibomlo. Lasi non amuk RS join pu abang ke alangli don mekar ladak alongle Hemphu thaman parjuje pin pen alangli patta si kori tangho, kori lone, kori le lone, rat aphan kachongthui. Lasi kori re hala abang ke beleg alam. Ako non abang ke ako adusra atum aphansi ako kachojor thu tekang. Neli rong angbong alongle, neli don mekar alongle apu. Lasi laso abang ke neli ke neli rong angbong ke adusra ajati aphan kejor tekangji ba kevanji pu abang ke neli ahin pen ke chedondunde. Lasi non laso RS join abang ke nelitum non a-committee, Khatkhati Nothong Teron arong a-committee, development committee pu nelitum non keseng pen ajok nelitum laso alongle nelitum chingripet pensi kepajokji aphan asong asong aphan ta nelitum choningri ponji, nangpajok nangji, nangcherapdun nangchetongdun nangji. Lasi la neli rong angkang alongle ke neli ke amuk Bengali tangho, Bihari tangho, Marwari tangho aphan ke neli ke neli ahin pen ke pithekthe pekpe. Lasi neli ahin pen abang ke nelitum Karbi det si do nangji, Karbi det abang ke don suri don pharo sita neli abang ke ladak dim klong pekpo. Hem abhiti aphan neli chetang an sita chethak khraipo, lapen dopet nangpo. Lasonsi neli ladak Nothong Teron arong agaonbura, nelimen abang Langtuk Teron pu ahin abang ke neli pini pen than pachinilo. Lasi pini ta nelitum Kara Association ahin pen sita secretary do, BD sir Kramsa Sangho do, office secretary Ingti Sangho do, lapen ke jirpi jirpo atum, ba don mekar atum, sarpi sarpo do, aklim angphar pen ta pini chetonglo, chethanlo. Lasi laso alongle angbong ke itum chesong pen le, laso alongle non kedo-an chiri pharo hini angbong abang ke itum nerong angbong, Nothong Teron arong angbong alongle apot pajokvet nangji pusi neli ahin pen ke choningrilo. Lasi nanglitum pini neli kaningje pen abang pu abang ke nanglitum kethan pachitakji aphan ta nanglitum neli kaningje an alam abang ke nanglitum bengponpedet pensi ekdom thantir pensi nanglitum pachini nangji pusi ako nanglitum sir atum anta, reporter sir atum anta nangchoningridun lithotlo. Neli ahin pen pini abang ke neli arnisi abang ke neli ahin pen abang ke gaonbura ahin pen abang ke la-ansi neli pachini thekchotlo, kardom. Jor abang ke sir atum, nangtum nang-arjulo melo, laso inut Mess tangho, Onita Mess pu, lata chiri ko-an ne kenam, lata chiri aphai neli chinidunde. Lapen dak a-list abang theklong ke don pharo, don krepho lo, a-list along. Kenam atum, la-ansi neli ke chinidun chot. Seta inut along chiri ko-an antong ke kejor ne. Seta amut a-list abang ke aphai abang ke namtum aphai abang ke bang krepho do. Lapen lata ilitum Karbi abang ke avepinlo, lapen lake tribal aso avepinlo. Sob Bengali aphan nangse, Bihari aphan nangse kejor. Lapen abang ke lahai atum aphan abang ke neli dong, neli rong abang ke bi thekthe ma bibe, neli ahin pen abang ke. Kevang atum aphan lo amonit ta theklongle pinpin lang sir. A-list along ta sob Bengali amonit, Bihari amonit inut idon doni do, bon inut banghini do. La-an chotlo. Amonit ta neli theklongle pin lang. Inquiry lo, Mondol office inquiry lo, ajatlo, amatsi la-an abangphu kenam pu abang ke a-list longlo neli. Lasi neli ahin pen abang ke lahai atum abang ke dak pen saivek nangji, apen plungvek nangji, nelitum Karbi det si la neli rong angkang an ke neli Karbi det si don me karchi biji pusi neli rong asar pen than pachinidunlo. Teron arong along nelitum Karbi Anglong rong asar amei ahin pen nangkahumri nangkok abang ke lahelo je, arjiding o ako pen nelitum arjulonglo je dak bang akhei atum longle nangkerai pu. Mo hata nelitum enquiry kuri damlo. Lasi hala enquiry kuri dam along tame alangtum rusi chihingjir jarlo. Mane la don krepho atum adon aphai chethak lo. La bang akhei atum abang. Angtan pen ke bang keche kebi akhei atum abang. Si nelitum Karbi Anglong rong asar amei ahin pen ke nelitum nanghumrilo, theklonglo. Lasi dak nelitum aron alo ta doje. Non abang ke rong asar atum hele longle ahemphu lo. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang nelitum aphan nangpulo, longle phelang chelangdunji pulo. Lasi lahai longle phelang chelangdunji aphansi nelitum ta nangkahumrilo, pini ladak theklonglo, bang akhei atum si dak dothiplo. Lasi mo an nangtum aphan nelitum laso amen ta nangplespo, bang krepho do, bang krepho don krepho si latum dak Unita Mess pu. Laso Unita Mess pu, Unita Sopi si jordetlo. Jordetsi nelitum council along damlo, hadak amen list longlo. Lasi laso amen list ateng pen nelitum mo an nangtum aphan nangplespo. Lasi nelitum Karbi arong pule, Karbi alongle pule kosonsi Bangali atum, Bihari atum kedolong, la amen dolong poplo. Labang ke nelitum chedonde, lake nelitum nang chesongji. Lapen nelitum alanglitum hadak case pithuji. Lapen nelitum ke thana le case pi kali nelitum ke. Nelitum aron do, nelitum ke court, nelitum a court do, non council along nelitum a court dolo. Hadak aron atengsi alangtum aphan ingsaiji nelitum. Je longle phelang ke lake dak thana atum, dak district court atum ingsai le, lake nelitum a court do, nelitum a court ateng pensi nelitum ingsai ponji lake. Mo hata police osi vanglo, nelitum pudun daklo je, nelitum ke nangtum along vangji aron ave. Nelitum aron do, nelitum ke. Sixth Schedule aron do, nelitum aron atengsi chepholoji, nelitum vangji aron ta ave, nelitum nangtum ke, nelitum mo hata pudun daklo. Das pulo inut abang ke, inut abang ke Join Das lapen Kajet Das to ho, Sanjoy Das to ho, pu lahai atum helo. Sob Bengali angse. Sob Bengali amen angse dak do. Bang krep, bang krepho do. Le neli pu adu depo, si la bang krepho dak amen nangtum aphan mo nangplespo.